Baengh orn ndorm. Baengh orn ndorm juang-juangv wuov, ndorn-ndorn nor. Mbuo yietc zungv bieqc daaih gapv jienv zoux leiz-baaix orqc. Ga'nyiec gaengh bieqc wuov deix tov bieqc duqv orqc. Aengx maaih 1 นาที lorqc liuz aqv. Mv ndaangc maaih dorngx camv nyei oc. Nor maaih liuz yietc liuz maiv haaix dauh zueiz, i liuz maiv haaix dauh zueiz. Okay, good morning. Longx hnyouv zipv yietc zuangx mienh muoz-doic bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Ndau wuov ih hnoi daaih norm haaix heuc nyei? Zih hlaax mv zeiz haah? Zeiz orqc, zih hlaax orqc. Ih hnoi zih hlaax 21, zeiz nyei? Mv zeiz? Janx nyei lorqc, gorngv Janx nyei. Janx nyei oc, mv zeiz mienh nyei oc. Mienh nyei naaiv corc 12 hlaax, mv gaengh caux 11 hlaax hnangv orqc. Zih hlaax. Oi, luonx mv gorngv loh, mienh nyei naaiv yie mv hiuv duqv. Ndau wuov, longx hnyouv zipv zuangx mienh muoz-doic yiem go yiem fatv orqc, bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Maaih deix meih mbuo yiem dih norm nyeic guoqv, dih norm guoqv maaih deix yiem naaiv. Longx hnyouv zipv mbuo dauh dauh. Maaih deix mv gaengh sienx Tin-Hungh, wuov deix yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mangc yiem wuov social media, mbuo longx hnyouv zipv mbuo caux jienv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Gorngv mbuo nqa'haav hingv haih hnamv duqv tong, caux jienv mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh. Naaiv benx meih mbuo nyei jiu-baang fih hnangv oc. Mbuo yiem go yiem fatv, sienx Tin-Hungh mv sienx fih hnangv. Maaih deix mienh muoz-doic duqv mbuox yie mbuo, mbuo duqv mangc mbuo zoux leiz-baaix baac nzung lo haaix, laengz zingh mbuo mangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo fih hnangv orqc. Want to welcome all people, Mien people, non-Mien people, to First Iu-Mien Church. Perhaps you looking for a home church, perhaps you looking for visitation. We want to welcome you. We want to invite you to First Iu-Mien Church. And if you a non-believer and you're interested know more about the Lord Jesus Christ, we'll be happy to walk you through and help you to know the Lord Jesus more. So thank you, and we want to pray with you, and we welcome your prayer also. So at this time, we want to welcome any first-time visitor with us here this morning. Maaih haaix dauh fai? Daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc, ih ndorm maaih nyei fai? Maaih benx hnyouv oc. Any guests from other city, other churches? No? Okay, well, we'll welcome our family, welcome return guests, welcome our members. Mbuo yiem naaiv mingh, mbuo juangc jienv daux gaux ceng Tin-Hungh orqc. Gorngv mv maaih haaix dauh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc fai yiem go-kaeqv nor, mbuo daux gaux liuz mbuo juangc jienv lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv orqc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv daux gaux. Let's pray. Laengz zingh Tin-Hungh Ziouv aac, yie mbuo dorh ziec Tin-Hungh bun yie mbuo duqv qangx aengx gapv zunv ih ndorm oix juangc jienv ceng Tin-Hungh. Yie mbuo oix daux gaux weic mienh muoz-doic dongh mv gaengh sienx fai yiem go fai yiem fatv. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh bun hnyouv qaqv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih daaih caux yie mbuo sienx, haih caux yie mbuo juangc jienv zipv Ziouv, zoux njoux Ziouv yaac juangc jienv fongc horc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo yaac aengx oix daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv ih ndorm, bun yie mbuo haih maaih nzingx hnyouv, bun yie mbuo maaih zunv dingc hnyouv juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh oc. Yie mbuo juix norm ziouc bun Ziouv. Yie mbuo dengv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Baengh orn ndorm oc. Mbuo yietc zungv baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih ndorm maaih yietc zungv maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Mbuo daaih taux naaiv ih zanc mbuo yietc zungv wuov souv jiez sin mbuo baaux nzung. Yie mbuo lauh deix maiv longc naaiv piano aqv. Yie mbuo ih ndorm yie mbuo aengx jiez gorn longc nor, yie mbuo se ndau wuov aqc deix bun yie mbuo nyei oc, weic zuqc yie mbuo se gox aqv. Yie mbuo ndau wuov m'normh yaac ndung, m'zing yaac mbuov. Aqc nyei bun yie mbuo, mv baac tov mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux oc, bun yie mbuo ndau wuov haih gan duqv zuqc. Ih zanc mbuo baaux yiem nzungh nangv 114, mbuo baaux i nzuonx oc. Aengx baaux yiem 118. Weic Tin-Hungh hnyouv hnamv mienh. ziangh daaih zipv ziangh maengc yiem Yesu. Weic Tin-Hungh dongh ziangh maengc, Tin-Hungh dongh ziangh maengc, mbuo ziangh daaih zipv ziangh maengc yiem Yesu. Hnamv jienv nyei dorn, Tin-Hungh duqv njang-laangc. Hnamv jienv nyei dorn, Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem lungh ndiev Tin-Hungh hnamv nyei mienh, yaac oix duqv yietc liuz nyei baengh orn. Aengx baaux yiem 26 nzung ndaauv oc. njoux nyouh. Mbuo siou fongc horc nyei wuov deix, haaix dauh ndau wuov, haaix dauh daux gaux? Mv jangx muangx oc, laengz zingh tov zuiz. Cingx gorngv nor, muangx mv haiz oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, baengh orn ndorm laengz zingh mbuo duqv gapv zunv daaih ceng Tin-Hungh. Daaih naaiv zoux mbuo ndoqv m'nqorngv fongc horc. Yie mbuo cien hnamv nyei longc zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv norm-norm ziangh hoc, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aengx bun yie mbuo ih ndorm aengx duqv gapv zunv yiem naaiv ceng Ziouv, bun mbuo maaih baengh orn nyei daaih. Domh jauv yaac mv maaih haaix nyungc, yie mbuo yaac taux naaiv yaac siouv nyei, mv zuqc mbiungc liemh yie mbuo yaac nqaai nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun norm biauv yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv. Norm ziangh hoc yie mbuo lengc jeiv nyei fongc horc zinh nyaanh nzuonx bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong. Ziouv ceix daaih bun yie mbuo maaih camv nyei, mv baac yie mbuo dorh deix nzuonx daaih fongc horc bun Ziouv. Tov Ziouv zipv jienv deix zinh nyaanh bun yie mbuo longc duqv horpc daaih zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo longc duqv horpc. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang laanh laanh oc. Ziouv laengz zingh Zaangc Diex. Hnangv nor fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie ganh nyei maengc. 200, o, 165. 222. Ok, nzunc aengx tov mbuo yietc zungv souv jienv baaux nqa'haav laai wuov diuh oc. 218. Yiem naaiv mingh mbuo zipv fin-saeng faaux oc. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic bieqc Ziouv nyei biauv ceng Tin-Hungh. Mbuo haih a'hneiv nyei fai? A'hneiv nyei se gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh ziec Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dorh nzung nyei guanh, mbuo haiz a'hneiv nyei, mbaix norm buoz ceng Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Dorh ziec mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic. Haaix zanc mbuo yiem ninh nyei biauv, yiem ninh nyei singx dinc, mbuo haiz maaih njien-youh gorx nyei aac. Yiem biauv gu'nyuoz, yiem Ziouv nyei biauv haiz gauh njien-youh yiem mbuo nyei biauv wuov. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv aamen oc. Aamen. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac yie gorngv taux orn mienh nyei hnyouv, fai orn mienh nyei youh, orn mienh nyei youh. The anointing oil, gorngv taux orn mienh nyei youh. Weic zuqc maaih ziex nzunc mbuo mangc taux yiem Loz Ging-Sou yaac gorngv taux Siang-Ging-Sou yaac ninh mbuo longc youh daaih nzaatv mienh nyei m'nqorngv zorc baengc la'haaix. Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh dorh ziec Ziouv nyei en. Ih ndorm yie mbuo gapv zunv yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei singx dinc, ceng Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv, meih nyei bou, taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. You can put on screen. Mbuo mangc taux naaiv yietc norm fangx naaiv bun mbuo mangc taux gorngv loz-hnoi ninh mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien ninh mbuo orn mienh zoux douc waac mienh, orn mienh zoux hungh. Ging-Sou nyei waac gorngv, orn sai mienh, orn sai mienh zoux Tin-Hungh nyei gong. Yiem Cuotv I^yipv Sou 30, 30 yiemc, aengx zorqv naaiv deix youh dox Aalon caux ninh nyei dorn mbuo, saax ninh mbuo cing-nzengc weic zoux sai mienh fu-sux yie. Mbuo mangc taux mv douc Ging-Sou nyei waac gorngv taux dongh Mose dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo yiem ninh mbuo ndopv-liuh, buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ninh mbuo qiemx zuqc sai mienh. Nor hoc Ging-Sou gorngv sai mienh, ninh mbuo orn sai mienh daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, yiem Tin-Hungh nza'hmien fu-sux Tin-Hungh. Maaih sai mienh daaih douc Tin-Hungh nyei waac, maaih sai mienh daaih hnangv nor yiem Tin-Hungh nyei ndopv-liuh naaic hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo la'guaih pou-tong mienh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh mv a'hneiv. Tin-Hungh oix ninh ganh ginv daaih nyei mienh, orn daaih nyei mienh, yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem mienh camv nyei nza'hmien. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mengh nyei cing nyei heuc Mose zorqv youh daaih mingh dox Aalon caux ninh nyei dorn, saax ninh mbuo cing-nzengc daaih, bun ninh mbuo zoux sai mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, fu-sux Tin-Hungh, douc Tin-Hungh nyei waac mbuox baeqc fingx, weic zuqc yiem gitv lungh ndiev se Tin-Hungh jiez gorn orn naaiv Aalon caux ninh nyei dorn daaih zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh. Da'yietv yiem Ging-Sou gu'nyuoz, Tin-Hungh orn Aalon ndaangc caux ninh dorn mbuo daaih fu-sux Tin-Hungh oc. Da'nyeic, Tin-Hungh yaac orn douc waac mienh oc. Douc waac mienh, Saa^mu^en. Saa^mu^en ziouc zorqv baengh longc orn mienh nyei youh daaih dox njiec Saulo nyei m'nqorngv, aengx zom ninh nyei hmien, yaac gorngv, Naaiv se Ziouv ih hnoi longc youh orn meih zoux bieiv zeiv gunv nzipc ninh nyei buonc maiv zeiz fai? I^saa^laa^en Mienh oix lorz hungh. I^saa^laa^en Mienh oix longc dauh hungh daaih dorh ninh mbuo. Ninh mbuo daaih gorngv nyauv taux bun taux naaiv Saa^mu^en douc waac mienh. Ninh oix tov Tin-Hungh mangc gaax hnangv nor oix bun dauh zoux hungh nyei mienh daaih bun ninh mbuo maaih dauh hungh diex goux ninh mbuo deic-bung. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Meih mbuo mv qiemx zuqc longc hungh diex, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh oix zoux hungh gunv dauh dauh mienh nyei hnyouv, gunv dauh dauh mienh nyei maengc, oix bun Tin-Hungh ganh zoux Ziouv dorh. Mv baac deix mienh lauh ndaauv daaih ninh mbuo hnyouv ngaengc, ninh mbuo oix hnangv dieh fingx mienh wuov nor, maaih hungh, oix maaih hungh diex. Ninh mbuo gorngv gau naaiv Tin-Hungh paaiv naaiv Saa^mu^en douc waac mienh, Meih oix zuqc mingh zorqv Saulo daaih zoux hungh dorh I^saa^laa^en Mienh. Hnangv nor Saulo cingx daaih dorh youh mingh dox Saulo nyei m'nqorngv, yaac zom ninh gorngv, Yiem ih hnoi mingh meih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, zoux I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv. Ninh oix zuqc dorh I^saa^laa^en Mienh. Yiem I^saa^laa^en Mienh da'yietv dauh hungh se Saulo. Mbuo gorngv King Saul naaic wuov, da'yietv dauh hungh se benx ninh mbuo nyei hungh dorh I^saa^laa^en Mienh. Naaiv Tin-Hungh nyei mienh, Saa^mu^en, orn ninh daaih zoux hungh diex dorh I^saa^laa^en Mienh oc. Mbuo mangc taux Ging-Sou longc youh se dongh haaix se hnangv nor. Jiex mingh da'faam ninh mbuo orn Ndaawitv Hungh zoux hungh. Mbuo mangc taux yiem Saa^mu^en 16 zaang 13 yiemc. Saa^mu^en ziouc zorqv dapv jienv jorng nyei youh yiem wuov dauh dorn nyei zuangx gorx mbu'ndongx orn ninh. Yiem wuov hnoi daaih Ziouv nyei Singx Lingh camv-camv nyei yiem jienv Ndaawitv. Saa^mu^en ziouc jiez sin nzuonx Laamaa mi'aqv. Mbuo mangc taux Tin-Hungh orn Saulo zoux jienv hungh nyei ziangh hoc, ninh nyei ziangh hoc jiex aqv. Tin-Hungh aengx oix ginv da'nyeic dauh. Da'nyeic dauh hungh se Ndaawitv. Ndaawitv ninh mbuo maaih camv-muoz nyei, weic zuqc norm ziangh hoc Tin-Hungh heuc Saa^mu^en, Meih zuqc mingh orn Jesi nyei hmuangv doic cuotv daaih zoux hungh dorh I^saa^laa^en Mienh. Weic zuqc yietc zungv ninh fu'jueiv daaih souv nzoih. Saa^mu^en nanv jienv youh dapv jienv jorng oc, mbuo gorngv jorng naaic yietc norm dapv jienv youh zuov jienv. Yietc dauh Tin-Hungh nyei Singx Lingh mbuox Saa^mu^en yaac mv zeiz jiex laanh, jiex dauh jiex dauh jiex nzengc mi'aqv. Tin-Hungh yaac maiv ginv. Tin-Hungh, Saa^mu^en ziouc gorngv naaic gaax, Jesi, meih aengx maaih dorn nyei fai? Ninh gorngv, Aengx maaih dauh yiem wuov haav goux yungh naaic. Nyungc heuc ninh nzuonx. Heuc nzuonx taux nyei ziangh hoc, Saa^mu^en yietv buatc hnangv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc mbuox naaic Saa^mu^en gorngv, Dongh naaiv laanh aqv, meih zuqc orn ninh daaih zoux hungh. Hnangv nor zoux, Saa^mu^en ziouc zorqv youh mingh dox Ndaawitv nyei m'nqorngv. Dox njiec liuz, Singx Lingh ziouc bieqc mingh yiem jienv aqv. Singx Lingh ziouc caux Ndaawitv yiem jienv aqv. Ninh mbuo orn Ndaawitv daaih zoux hungh. Naaiv se benx I^saa^laa^en Mienh da'nyeic dauh hungh. Dongh loz-hnoi nyei ziangh hoc mbuo buatc taux Ndaawitv Hungh, Tin-Hungh caux ninh yiem. Hnangv nor ninh faix nyei mv baac ninh longc, mbuo gorngv yaang yutv nor wuov, janx waac gorngv yaang gong nor wuov, Janx-Taiv Janx-Laauv, Aa^me^li^gaa waac gorngv heuc slingshot nor wuov. Ninh mbuo, ninh dorh mingh fengx fengx hnangv mborqv daic, domh jaax yienh mbuo jangx deix fai? Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh longc Ndaawitv mborqv hingh Fi^li^saa^tin nyei deic-bung, ninh mbuo deic-bung ziouc duqv taaih-baengh ziex hnyangx-gen. Naaiv se Ndaawitv Hungh zoux nyei gong. Mbuo mangc taux naaiv se orn mienh zoux hungh se hnangv naaiv oc. Jiex mingh yiem Siang Ging-Sou oc. Yiem Siang Ging-Sou youh beiv taux Singx Lingh nyei qaqv. Youh naaic beiv taux Singx Lingh wuov nyungc. Mienh muoz, weic zuqc maaih ziex nzunc mbuo gorngv taux longc youh orn mienh fai longc youh nzaatv mienh m'nqorngv, fai youh naaic beiv taux haaix nyungc? Se beiv taux Singx Lingh oc. Yiem Loz-Ging Sou yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh longc Saa^mu^en dox jienv Ndaawitv nyei m'nqorngv hnangv, Singx Lingh ziouc bieqc mingh caux ninh yiem jienv aqv. Mbuo buatc naaiv ih hnoi mbuo mangc taux Siang Ging Sou oc. Siang Ging Sou da'feix ginc gorngv taux youh beiv taux Singx Lingh. Matv^taai Sou 25 zaang da'feix yiemc, guei wuov deix bouh jienv dang aengx zorqv youh dapv jienv baengh dorh jienv mingh. Mbuo hiuv nyei fai? 10 dauh sieqv-dorn yaang. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maaih biaa laanh guei, maaih biaa laanh haaix nyungc? Hngongx. Biaa laanh hngongx wuov deix weic haaix diuc? Ging-Sou gorngv ninh mbuo maiv dorh youh, mv dorh youh mingh mbungh. Mv dorh youh mingh mbungh weic haaix diuc? Ninh mbuo nyei hnyouv mv maaih Singx Lingh wuov nyungc. Mv maaih Singx Lingh cingx daaih beiv taux youh. Mbuo sienx Yesu mienh laanh laanh mienh mbuo zuqc maaih Singx Lingh caux mbuo yiem, maaih Singx Lingh dorh mbuo, maaih Singx Lingh njaaux mbuo, maaih Singx Lingh kuinx mbuo, mbuo cingx daaih hnyouv jorm nyei fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv maaih Singx Lingh caux mbuo yiem, mv maaih mbuo Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv nor, mv hiuv mbuo zungv bueix jienv biauv nyei. Zeiz hnangv, bueix jienv zungv mv oix jiez sin. Weic haaix diuc mbuo mv deix zueiz nzoih naaiv, mbuo dorh nzoih youh, maaih nzoih Singx Lingh, jiez sin nziouv nyei daaih fu-sux Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Zeiz gorngv aamen. Da'luoqc ginc, sai-gorx mbuo dorh jienv youh. Ga'ndiev, disciple bring the oil along, not bring, but it's okay. Naaiv mbuo gorngv sai-gorx mbuo dorh jienv youh mingh. Ging-Sou gorngv, ninh mbuo zunc mienv cuotv camv haic, yaac longc ga'lanv youh hietv baengc mienh nyei sin, baengc zorc longx mienh camv nyei baengc. Weic zuqc yiem Siang-Ging-Sou, Yesu nyei gong-zoh fai Yesu nyei haengh douh, fai mbuo yiem Ging-Sou mbuo gorngv sai-gorx, Ziouv Yesu sai-gorx mingh haaix yaac dorh jienv youh, dorh jienv youh. Hnangv yie nor, ih hnoi yie mv baac dorh jienv youh naaiv. Yie order daaih yietc baengh hlo gau don jienv biauv yietv nzengc nor, yie dapv buangv mingh. Mingh haaix yie zuqc dorh jienv youh. Hnangv nor loz-hnoi sai-gorx mbuo mingh haaix ninh mbuo dorh jienv youh, dorh jienv youh mingh, dorh mingh an baengc mienh nyei sin, baengc ziouc longx. Yie mbuox mbuo oc, maiv zeiz youh zorc meih mbuo, mv baac Ziouv Yesu nyei Singx Lingh zorc meih mbuo. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc maaih sienx fim. Mbuo zuqc sienx mbuo nyei Ziouv gorngv ninh zoux Ziouv, zoux Tin-Hungh haih zorc duqv mbuo. Se gorngv mbuo kungx sienx youh hnangv, youh mv zoux gong. Youh naaic ninh beiv taux Singx Lingh, beiv taux Tin-Hungh nyei qaqv hnangv. Hnangv nor Ging-Sou mbuox mbuo, Ziouv nyei sai-gorx mbuo mingh haaix, ninh mbuo dorh jienv youh mingh. Weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo maaih Singx Lingh caux ninh mbuo yiem. Youh beiv taux haaix nyungc? Beiv taux Singx Lingh. Geix bun mbuo zuqc hiuv dingc, weic zuqc maaih Ging-Sou yiem Yaagorpc Ging-Sou gorngv, wuov dauh Elijah, mbuo gorngv Elijah, ninh daux gaux lingh haic. Ninh maiv longc youh, ninh maiv longc haaix nyungc. Daux gaux, heuc lungh mv duqv duqv mbiungc, lungh ziouc mv duqv mbiungc, ndongc haaix lauh? Huh? How many years? Okay, 3 hnyangx-bienx, 3.5 years. Wuov nzunc hnoi ninh hnangv nor zoux, ninh daux gaux hnangv, mbiungc aengx duih aqv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Hnangv nor bun mbuo hiuv duqv gorngv sai-gorx mbuo, ninh mbuo mingh haaix yaac maaih Ziouv Singx Lingh caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo dorh jienv youh mingh se hnangv nor, beiv taux Tin-Hungh nyei qaqv, beiv taux Singx Lingh wuov nyungc, bun mbuo hiuv duqv taux youh naaiv, mbuo yaac mv la'guaih longc. Ninh mbuo loz-hnoi orn sai mienh, sai mienh longc hnangv. Weic zuqc youh naaiv Tin-Hungh bun Saa^mu^en longc youh orn sai mienh yaac orn hungh diex. Ih hnoi yiem Siang Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, sai-gorx mbuo dorh jienv youh mingh, an baengc mienh nyei sin baengc ziouc longx. Mbuo sienx nyei fai? Sienx gorngv aamen. Aamen. Aengx yiem Siang Ging-Sou aengx mbuox mbuo, mv jangx mborqv wuov Ging-Sou nyei waac. Naaiv yiem Yaagorpc Sou oc. Yaagorpc Sou da'5 zaang 14 yiemc, James chapter 5, verse 14. Meih mbuo haaix dauh butv baengc fai? Ninh oix zuqc heuc jiu-baang nyei mienh gox daaih tengx daux gaux, yaac dengv Ziouv nyei mbuox zorqv youh hietv jienv ninh nyei sin. Siang Ging-Sou yaac naaiv se benx Ziouv Yesu nyei youz. Yaagorpc naaiv se Ziouv Yesu nyei youz, the brother of Jesus, James. Ninh fiev buonv Ging-Sou, ninh yaac hiuv duqv gorngv mbuox haaix laanh mienh, jiu-baang mienh, benx baengc nor mbuo zuqc zorqv youh hietv jienv ninh nyei sin. Hietv ninh nyei sin se hietv haaix ndau? Hietv naaiv m'nqorngv. Hietv jienv m'nqorngv. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, baengc ziouc longx. Mbuo mangc taux Siang Ging-Sou yaac gorngv taux mv deix youh longc jienv nyei. Mv baac maaih ziex norm jiu-baang ninh mbuo yaac gamh nziex mv longc naaiv deix youh. Weic zuqc mbuo longc naaiv deix youh, mbuo zuqc hiuv duqv ninh eix leiz longx nyei. Youh beiv taux haaix nyungc? Loz-hnoi ninh mbuo longc youh weic haaix diuc longc youh? Mbuo loz Ging-Sou mbuo hiuv duqv gorngv youh yaac beiv taux Singx Lingh. Yiem Siang Ging-Sou yaac beiv taux Singx Lingh. Mbuo longc ninh fangx zeiv hnangv, longc youh zoux yietc norm fangx zeiv hnangv, beiv taux Singx Lingh wuov nyungc, bun mbuo hiuv duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc, bun mbuo yaac maiv dungx hnamv dorngc, weic zuqc youh se longc orn mienh nyei, mienh zoux hungh, longc youh an baengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi weic zuqc jiex daaih yie yaac tengx mbuo jiu-baang mienh muoz-doic nzaatv youh camv aqv. Mv baac yie mv hnangv ih hnoi nor, dorh daaih gorngv, dorh daaih porv mengh bun taux mbuo jiu-baang hiuv duqv gorngv youh naaic se haaix nyungc, longc youh yaac zoux haaix nyungc, bun mbuo bieqc hnyouv gorngv loz-hnoi Mose orn Aalon zoux sai mienh, ninh mbuo longc youh orn. Saa^mu^en yaac longc youh orn hungh diex. Yiem Siang Ging-Sou yietc zungv haengh douh longc youh an baengc mienh. Hnangv nor, Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox taux mbuo hiuv duqv cing, hiuv duqv ninh nyei yietc nyeic oc. Dor-ziec Tin-Hungh. Yiem naaiv mingh Ging-Sou nyei waac yie se gorngv nzengc hnangv nor. Liuz mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie oix mbuox mbuo jiu-baang dongh maaih baengc wuov deix, mbuo qiemx zuqc nzaatv jienv youh mbuo m'nqorngv daux gaux naaic, mbuo hnangv Janx waac gorngv nor zuqc line up mv diuh line oc. Mbuo daaih souv jienv mv diuh line naaiv faaux naaiv daaih, weic zuqc mbuo nyei dorngx mv jangv hepc nyei nor, yie mbuox mbuo faaux naaiv daaih, yie nzaatv jienv youh, mbuo aengx daux nqaang. Yie bung cuotv daaih yietc zungv faaux naaiv daaih, nzaatv jienv yie bung nyei mbuo daux nqaang nzuonx mbuo bung zueiz. Yie mv bung nyei mbuo daux nqaang nzuonx mv bung zueiz. Mv zeiz nor dangh naaiv dorngx hepc daaih buangv nzengc mbuo mv maaih dorngx yiem wuov nyungc. Hnangv nor bieqc hnyouv fai? Bieqc hnyouv nor hnangv nor orqc. Ok, mv nzunc mbuo maaih deix dorngx nzaatv liuz, mbuo yie bung aengx daux nqaang njiec bung, yie bung nyei daux nqaang njiec bung oc. Dengv Ziouv Yesu mbuox nzaatv jienv youh. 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 Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv Yesu mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv Yesu mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv Yesu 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 mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv Yesu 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 mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv Yesu mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv Yesu mbuox nzaatv jienv youh. Dengv Ziouv Yesu mbuox nzaatv jienv youh. nzauh jiex youz. Tengx Ziou mbuox nzauh jiex youz. Tengx Ziou mbuox nzauh jiex youz. Tengx Ziou mbuox nzauh jiex youz. Okay, anyone else? Dauh dauh duqv nzengc oc. Ninh mbuo lomh nzoih, lomh nzoih daux gaux oc. Daaih maaih. Maaih i ziex dauh yiem naaiv, maaih wuov Meix Seng caux Gauv Fin caux Fin Fouv caux Yauh Fuqv caux Waanc Zou caux Laav Wangc oc. Mv nzunc hnoi mbuo lomh nzoih duqv nzauh nzoih youh aqv. Mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo lomh nzoih yiem Ziouv nza'hmien mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc baengc, maaih haaix nyungc zuiz, tov Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi. Maaih haaix nyungc baengc, tov Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu korv-lienh tengx zorc longx. Lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Haa^le^lu^yaa! Ceng yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh, Ziouv aac, ei Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac yiem Ging-Sou loz-hnoi Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu longc youh bun Mose orn sai mienh, bun Saa^mu^en orn hungh diex. Yiem Siang-Ging-Sou nyei Ziouv Yesu bun Ziouv nyei douc waac haengh douh longc youh an baengc mienh nyei sin, baengc ziouc longx. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux ei jienv. Yie mbuo tov yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie zorqv Ziouv nyei youh an jienv naaiv deix yietc zungv baengc mienh nyei sin, ninh mbuo nyei m'nqorngv. Yie dengv Yesu Giduc nyei mbuox, se gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc zuiz, maaih haaix nyungc baengc, tov Ziouv Yesu guangc nzengc. Tov Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu korv-lienh, sung meih nyei buoz, henv jiex nyei buoz, daaih zorc naaiv deix laanh laanh mienh nyei buonv-sin, zorc ninh mbuo sin zaangc longx, wangc siangx henv. Yiem ih hnoi mingh ninh mbuo gengh duqv longx daaih yiem Ziouv nyei biauv, bu-sux Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv. Ziouv aac, bun ninh mbuo longx daaih, Ziouv Tin-Hungh, zungv bun ninh mbuo cuotv daaih zoux zingh ginx gorngv Ziouv Tin-Hungh gengh longx haic, zorc longx ninh mbuo nyei baengc. Dongh naaiv deix yietc zungv baengc mienh, yie zorqv youh an jienv ninh mbuo sin. Naaiv Ziouv aac, yie zorqv ninh mbuo fungx bun Ziouv, tov Ziouv zipv yie daux gaux nyei waac yaac zorc longx nzengc laanh laanh mienh nyei buonv-sin, bun ninh mbuo yiem naaiv mingh duqv Ziouv nyei baengh orn. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang, tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo laanh laanh mienh, dongh ninh mbuo jiex daaih cuotv fim nyei jauv, fongc horc nyei jauv, nyungc-nyungc, nyungc-nyungc yie zorqv fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Laanh laanh mienh maaih buonc zoux gong yiem naaiv leiz-baaix dorngh nyei, yie zorqv fungx bun Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu oc. Yie hnangv naaiv daux gaux yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen, aamen. Okay, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc.